Alors, notre thème d'aujourd'hui, on peut vite fait prendre nos Bibles et ouvrir dans Proverbes. Wir öffnen unsere Bibel auf in Sprüche und sehen, was unser heutiges Thema ist. Ah, Proverbe 31. Sprüche 31. Et nous allons directement au verset 10. Und zwar direkt im Vers 10. Attends. Genau, danke, liebe Beni. Beni schreibt die Verse auch nochmal mit hier in den Chat, falls es jemand nicht richtig mitbekommen hat. Wir sind bei Sprüche 31,10. Genau. Et après, nous allons, Béni peut l'écrire aussi directement, on va sauter et prendre le verset. Même. Unser Vers auf der Einladung, das war doch 23, oder? Ich finde das gerade im Französischen nicht. War das nicht 29? Ja, das war weiter unten, aber... Ich gucke gerade. Ah, okay, genau. Après, on va lire, genau, 29. Dankeschön. Und danach lesen wir 29. Alors, je lis dans le nom du Seigneur Jésus-Christ le verset 10, après je saute au verset 29. Ich lese im Namen des Herrn Jesus Christus erstmal den Vers 10 und dann springe ich auf 29. La parole de Dieu nous dit ainsi. Das Wort Gottes sagt uns. Jetzt habe ich mich selber hier rausgekickt. Ganz witzig. So. Qui peut trouver une femme vertueuse? Elle a bien plus de valeur que les perles. Ça, c'était le verset 10. Eine Verset tüchtige Frau, wer hat das Glück, sie zu finden? Sie ist wertvoller als viele Juwelen. Weiter, weil hier geht es bei mir noch weiter. Ihr Mann kann sich auf sie verlassen, sie bewahrt und vergrößert seinen Besitz. Le verset 29. Plusieurs filles ont une conduite vertueuse, mais toi, tu les surpasses tous. Vers 29. Es gibt wohl viele gute und tüchtige Frauen, aber du übertriffst sie alle. Amen. Amen. C'est ça le verset que le Seigneur nous a mis à cœur pour la journée d'aujourd'hui. Das ist der Vers, den Gott uns aufs Herz gelegt hat für den heutigen Tag. Lors de la prière que notre sœur Grace nous a conduit, Als unsere Schwester Grace uns eben im Gebet geleitet hat, elle nous a cité un fait sie sagte etwas, que dans le temps actuel dans lequel on est, beaucoup de personnes, surtout les femmes, elles se comparent avec des autres. dass in der Zeit, in der wir uns heute befinden, besonders viele Frauen sich mit anderen vergleichen. Et lorsque je lis le verset 29, Und als ich diesen Vers 29 las, on voit que le roi Salomon, il dit, mais toi seulement la deuxième, ouais, tout le verset, il dit, plusieurs filles ont une conduite vertueuse, mais toi, tu les surpasses tous. Salomo sagt ja hier auch noch ganz explizit, es gibt wohl viele gute und tüchtige Frauen, aber du übertriffst sie alle. Voilà que il a fait, en fait, il a vu ces femmes. Hat diese Frauen gesehen. Et il a vu que cette femme, elle avait une certaine particularité. Und hat gesehen, aber diese Frau hatte etwas Spezifisches. C'est pourquoi il lui a dit, mais toi, tu les surpasses tous. Und deswegen sagte, du aber übertriffst sie alle. Ça veut dire que dans cette femme, il y avait une particularité par rapport aux autres.
Das bedeutet, in dieser Frau war eine Besonderheit gegenüber anderen Frauen. Et lorsqu'on se compare avec des autres, on ne peut pas définir quelle est sa propre particularité. Und wenn wir aber anfangen, uns mit anderen zu vergleichen, dann können wir unsere eigene Besonderheit gar nicht sehen, Parce que tu deviens comme l'autre. weil du wirst ja dann wie die andere. C'est comme si l'autre est une référence pour toi. Das ist wie, als wäre die eine Referenz für dich. Ce n'est pas mauvais que quelqu'un soit un modèle ou une certaine référence, Es ist nicht schlecht, wenn man jemanden zum Vorbild hat oder eine Inspiration in jemanden sieht. mais il y a toujours, même si c'est un petit détail, qui fait que vous soyez différent. Aber es gibt trotzdem, auch wenn es nur ein Detail ist, etwas, was dich von der anderen unterscheidet. C'est vrai que Dieu a créé la femme et corporellement, nous avons les mêmes, je peux dire, les mêmes organes, les mêmes choses dans notre corps. Selbstverständlich hat Gott die Frau geschaffen und wenn wir auf unsere Körperteile und Organe gucken, sind die ja auch gleich. Mais en bien regardant la femme, nous voyons qu'il y a une certaine particularité. Aber trotzdem, wenn wir ganz genau hingucken, hat die Frau eine Besonderheit. Et voilà que c'est cette particularité que toute femme doit connaître. Und das ist die Besonderheit, die eine jede Frau kennen sollte. Quand nous lisons l'histoire de Ruth, par exemple, Wenn wir zum Beispiel die Geschichte von Ruth lesen, Ruth n'était pas la seule femme moabite dans la maison de Naomi. Ruth war nicht die einzige Moabiterin im Hause von Naomi. Elle avait une belle-sœur qui était aussi comme elle une moabite. Sie hatte eine Schwägerin, die ebenfalls wie sie Moabiterin war. Les deux, ils avaient épousé les enfants de Naomi. Und die beiden hatten die Söhne von Naomi geheiratet. Ça veut dire elles étaient des belles filles de Naomi. Das heißt, sie waren beides die Schwiegertöchter von Naomi. Ils avaient le même origine. Sie hatten dieselbe Herkunft. Et lorsqu'on lit la Bible, Aber wenn wir die Bibel lesen, nous allons tomber sur un verset qui dit que les Moabites, ils n'entreront jamais dans l'assemblée des saints. da gibt es einen Vers, wo steht, dass die Moabiter niemals Gemeinschaft haben werden mit den Heiligen. Ça veut dire que Ruth et Orpa, c'était ça le nom de sa belle-sœur, Das bedeutet, Ruth und Orpa, die Schwägerinnen waren, elles avaient la même condamnation. sie hatten eigentlich dieselbe Verfluchung über sich. Sie hatten dieselbe Verdammung, Qu'elles ne pouvaient jamais entrer dans l'assemblée des saints. dass es ihnen nicht erlaubt war, Gemeinschaft mit den Heiligen zu haben. Mais comme Dieu est un Dieu de particularité, Aber da der Herr der Besonderheit ist, les deux femmes avaient les mêmes opportunités. hatten die beiden dieselben Möglichkeiten, Parce que les deux ont perdu leurs époux. weil beide hatten ihre Ehemänner verloren. Et Naomi leur a dit de rentrer chez leur famille. Und Naomi bot beiden an, geht zurück zu euren Familien. Elle n'a pas dit, Orpa, toi tu pars, Ruth, je reste avec toi, ou Er hat l'inverse. nicht gesagt, Orpa, du gehst und Ruth, du bleibst oder andersrum. Elle leur a dit, vous pouvez partir. Sie hat gesagt, ihr könnt beide gehen. Et voilà, Orpa, elle prend la décision de retourner. Und Orpa nahm dann auch die Entscheidung an und hat gesagt, ja, ich gehe zurück. Mais Ruth, pour elle, elle a décidé autrement. Aber Ruth hat gesagt, nein, ich entscheide mich anders. Ruth a vu sa vie Ruth hat ihr Leben gesehen et elle a saisi l'occasion und sie hat praktisch diese Möglichkeit wahrgenommen, de ne pas avoir mérité cette chance-là. weil sie eigentlich diese Chance ja gar nicht verdient hatte. Mais elle a saisi l'opportunité de rester avec Naomi. Aber sie hat diese Chance beim Schopf gepackt und ist bei Naomi geblieben. Et elle a dit que je ne suis pas seulement restée avec ma belle-mère, mais le Dieu de ma belle-mère devient aussi mon Dieu. Und sie hat gesagt, ich bin nicht nur mit meiner Schwiegermutter verblieben, sondern dass ihr Gott mein Gott wird. Que sa nation, la nation de sa belle-mère, devienne aussi sa nation à elle. Und dass die Nation ihrer Schwiegermutter auch ihre Nation wird. Voilà, elle a changé de
nationalité. Und sie hat praktisch ihre Herkunft verändert, ihre Nationalität verändert. Or, c'était quelque part interdit. Obwohl es ja gesagt worden ist, dass das verboten ist. Mais elle a trouvé grâce aux yeux de Dieu et elle a saisi l'occasion. Aber sie hat Gnade gefunden in den Augen des Herrn und sie hat diese Chance beim Schopf gepackt. Ça veut dire que Naomi n'a pas fait allusion à Orpa et à son origine. Also Naomi hat sich von dem nicht blenden lassen, was Orpa getan hat oder auch von deren beider Herkunft. Ça veut dire pour toi et pour moi, Das heißt für uns hier alle, ce n'est pas significatif de là où nous sortons ou d'où nous venons. Amen. Es ist nicht wichtig, woher wir kommen, pour que ça définisse notre avenir. damit das unsere Zukunft bestimmt. Amen. Mais c'est plutôt que Dieu veut nous sensibiliser, Aber vielmehr möchte Gott uns dahingehend sensibilisieren, que toi-même, tu remarques ta particularité, dass du selber erkennst, was an dir besonders ist. que tu saisisses l'occasion, que tu sois sensible lorsque une occasion se pose devant toi. Dass du sensibel bist und erkennst, hier habe ich gerade eine Möglichkeit, die sich vor mir auftut. Car Orpa, elle aussi, elle avait la même possibilité. Weil Orpa hatte dieselbe Ausgangsmöglichkeit. Mais elle a regardé son origine. Aber sie hat auf ihre Herkunft zurückgeblickt. Elle a pensé à sa maison parentale. Sie hat an ihr Zuhause gedacht. Elle a pensé à toutes les autres femmes moabites qui étaient à Moab. Sie hat an all diese Frauen gedacht, die ja noch in Moab waren. Elle a tiré référence de Sie hat ça. eine Referenz gezogen. Mais par contre, Ruth, Aber Ruth im Gegensatz, elle a pris une autre référence. sie hat sich eine andere Referenz ausgewählt. Une Halleluja. référence qui était contraire à la référence qu'elle connaissait. Eine Referenz, die eigentlich dem entgegenstand, was sie kannte. Et c'est ça qui a fait sa particularité. Und das hat sie besonders gemacht. Et ça l'a amené même si loin Und das hat sie sogar viel weiter geführt, afin qu'elle entre dans la généalogie de notre Seigneur Jésus-Christ. so dass sie am Ende im Stammbaum Jesu vermerkt wurde. Wow. Ça veut dire que ce n'est pas la particularité de l'autre qui va t'amener dans une nouvelle vie. Das bedeutet, es ist nicht die Besonderheit einer anderen, die dich in ein neues Leben führen wird. Mais c'est plutôt la particularité que Dieu a déposée en toi. Aber es ist deine eigene Besonderheit, die Gott in dich hineingelegt hat. Amen. Voyons la femme samaritaine. Sehen wir uns auch die samaritische Frau an. La Bible ne dit pas quel était son nom. Die Bibel sagt uns nicht, wie sie hieß. Mais nous pouvons être sûrs qu'il y avait plusieurs femmes samaritaines. Elle n'était pas la seule. Halleluja. Aber wir können davon ausgehen, es gab viele andere samaritische Frauen. Sie war nicht alleine. Il y avait plusieurs femmes qui venaient dans ce même puits pour prendre l'eau. Es gab viele Frauen, die kamen an denselben Brunnen, um praktisch daraus zu schöpfen. Mais peut-être la particularité de cette femme était qu'elle avait 5 maris et les autres n'en avaient pas. Aber vielleicht war genau die Besonderheit von dieser Frau ja, dass sie 5 Männer hatte und die anderen nicht. Et lorsque le Seigneur s'est approché d'elle, ils se sont rencontrés à la puits. Und als Gott ihr begegnet ist, haben die sich an diesem Brunnen getroffen. Entschuldigung, mein Sohn ist gerade hier reingelaufen. Er muss jetzt gerade, er will nicht raus, aber er muss. Et Dieu, Ja. et malgré cela, Dieu s'est approché de la femme samaritaine pour l'involver dans une conversation. Aber trotz dieser Tatsache hat sich Jesus ihr genähert und fing an, mit ihr zu sprechen. Et il dit à la femme, si tu aurais connu, comment il dit, si tu aurais connu le don de Dieu, c'est toi qui allais me demander de l'eau. Und er sagte dann zu ihr, wenn du die Gabe Gottes erkannt hättest, dann hättest du mich gefragt, gebe mir Wasser. Là, je paraphrase un peu les versets parce que je pense qu'on connaît cette histoire. Ich paraphrasiere den Satz in meinen eigenen Worten, weil ich glaube, wir kennen den Vers. Mais ce que je veux seulement tirer de cette histoire, Aber was ich mir aus dieser Geschichte herausnehmen möchte, c'est le fait que la femme, elle fait une déclaration
pour dire qu'il m'a tout dit de ma vie. ist, dass sie eine Deklaration macht und sagt, er hat mir alles über mein Leben gesagt. Et c'est ça qui a touché la femme pour rentrer dans son village et de témoigner. Und das ist das, was die Frau so berührt hat, dass sie in ihr Dorf ging und fing Zeugnis darüber zu halten. Parce que certes, elle a dit aux gens qu'il a rencontrés qu'il m'a dit que j'ai 5 maris et j'en ai même un 6e. Gewissenhaft hat sie gesagt, er hat mir aber offenbart, dass ich 5 Männer habe und dass da sogar ein 6. ist. Et voilà que dans sa ville, elle était particulière, peut-être dans son état. Und in ihrem Status war sie in ihrem Leben besonders zu gelten. Elle n'a pas tiré allusion aux autres femmes qui avaient peut-être seulement 3 maris. Sie hat nicht irgendwie noch darauf geguckt, was ist mit den Frauen, die nur 3 Männer haben. Oui, elle a regardé dans sa propre vie la grâce qui est venue. Sie hat in ihr eigenes Leben geguckt und hat gesehen, wow, welch eine Gnade ist mir entgegengekommen. Voilà que tu ne vas jamais connaître la grâce de Dieu dans ta vie lorsque tu regardes les autres. Deswegen wirst du niemals die Gnade Gottes in deinem Leben erkennen, wenn du auf andere schaust. Voilà pourquoi le Seigneur aujourd'hui, il nous dit, mais toi, tu les surpasses tous. Deswegen sagt uns Gott heute, du aber übertriffst sie alle. Amen. C'est pas parce que tu es plus que les autres femmes, non. Das ist nicht, weil du besser bist als die anderen Frauen. Nein. C'est parce que tu as connu la grâce que Dieu t'a offerte et les autres n'ont pas encore eu cette chance. Aber das ist, weil du erkannt hast, welche Gnade Gott dir gegeben hat und die anderen haben diese Chance noch nicht erreicht. Voilà pourquoi, pour laquelle nous disons que dans notre vie, il n'y a jamais de coïncidence qui se fait. Deswegen sagen wir, es gibt keine Zufälle in unserem Leben. De même aussi pour ce thème que Dieu nous a donné aujourd'hui. Und es ist auch kein Zufall, dass wir dieses Thema vom Herrn bekommen haben heute. Lorsque nous étions dans les préparatifs de la journée d'aujourd'hui, Als wir in der Vorbereitung waren für den heutigen Tag, on a demandé au Seigneur qu'il nous inspire à travers le Saint-Esprit quels sont les thèmes ou même les sous-thèmes que nous pouvons partager. wir haben Gott darum gebeten, durch den Heiligen Geist uns zu offenbaren, was ist das Thema, worüber wir sprechen, oder auch was sind die Subthemen, über die wir noch sprechen sollten. Et nous avons pris dans cette histoire, dans Proverbe 31, que cette femme a été décrite d'une manière extraordinaire. Wir haben gesehen, dass diese Frau in Sprüche 31 extrem erstaunlich beschrieben wurde. Elle n'était non seulement une femme mariée, Sie war nicht nur eine Ehefrau mais et une mère, oder eine Mutter, mais elle était aussi une femme d'affaires. aber sie war auch eine Businessfrau. Ça veut dire que cette femme ne s'est pas limitée d'être l'épouse de quelqu'un ou la maman de certains enfants. Sie hat sich nicht nur limitiert, indem sie gesagt hat, ich bin ja nur die Frau von oder ich bin nur die Mutter von. Nous lisons que cette femme avait des projets. Wir lesen, sie hatte Pläne. Et les projets qu'elle avait, elle a bien préparé ce projet. Und diese hat sie sehr gut vorbereitet. Et son mari qui était à côté d'elle, Und ihr Mann, der an ihrer Seite war, il était fier d'avoir une femme pareille. er war sehr stolz, eine solche Frau zu haben. Car la Bible nous dit que lorsque il allait en ville, les gens l'admiraient. Weil die Bibel sagt uns, als er dann ins Dorf oder in die Stadt ging, die Leute beneideten ihn. Pourquoi? Parce que il était bien vêtu, il était bien comment je vais dire, dans sa peau. Weil er war in seiner Haut, fühlte er sich tatsächlich sehr wohl, er sah gut aus, war gut gekleidet. Et voilà ce qui a fait de cet homme qu'il soit de l'extérieur pareil, c'est la stabilité que sa femme lui donnait. Und warum dieser Mann nach außen hin so aussehen konnte oder sich so präsentieren konnte, war aufgrund der Stabilität, die seine Frau ihm gab. Amen. Voilà que Dieu nous démontre que la femme, Daher zeigt uns Gott, dass die Frau, elle est une créature que, comment je veux dire, qu'il n'y a que Dieu qui peut décrire la femme. sie ist ein Wesen, nur Gott kann sie beschreiben. La Bible parle, même l'apôtre Paul dit que la femme, elle est comme l'Église, un mystère. Apostel Paulus geht sogar so weit und sagt, die Frau ist wie die Gemeinde, ein Mysterium. Nous pouvons même aller plus loin pour dire que la femme, elle est comme la mort, un mystère qu'on ne peut pas
décortiquer. Ich kann sogar so weit gehen und zu sagen, sie ist sogar wie der Tod ein Geheimnis, was wir nicht beschreiben können. C'est seulement lorsque tu entres dans cette révélation, dans la profondeur, si Dieu nous permet, on peut connaître quelle est la pensée de Dieu dans ces deux Aber choses. erst wenn wir in die Tiefe Gottes hineinlangen und eine Offenbarung bekommen, wenn er uns diese geben möchte, können wir verstehen, wie tief das Ganze ist, was sein Gedanke ist über die Frau. Si on voit un petit élément dans la création, on voit que quand Dieu a créé l'homme, il lui a donné des instructions. Les instructions sont écrites dans la Bible. Wenn wir sehen, ein kleines Element in der Schöpfungsgeschichte, als Gott den Mann schuf, gab er ihm eine gewisse Anleitung, die auch biblisch dastehen. Mais quand Dieu a créé la femme, Aber als Gott die Frau schuf, la Bible dit que l'homme était dans un sommeil profond. die Bibel sagt, der Mann war in einem Tiefschlaf. Nous ne savons pas même l'environnement dans lequel la femme a été créée. Est-ce que c'était silencieux? Est-ce que Dieu avait arrêté le temps? La Bible ne le dit pas. Wir wissen gar nicht, in welchem Umfeld wurde die Frau denn geschaffen? War es still um sie herum oder hat der Herr sogar die Zeit angehalten in diesem Moment? Die Bibel geht nicht nah darauf ein. Et voilà, même aujourd'hui, on se pose la question, quand l'homme dormait, qu'est-ce que Dieu a dit à la femme? Und deswegen fragen wir uns immer, als der Mann schlief, was hat Gott der Frau gesagt? Voilà le mystère. Und das ist halt das Mysterium, das Geheimnis. C'est pourquoi, parfois, dans le monde, on dit la femme est un mystère et quelque chose qu'on ne peut pas comprendre. Deswegen sagt man manchmal so im Natürlichen, die Frau, die ist so ein Mysterium, man kann sie nicht verstehen. Voilà l'homme, lorsqu'il rencontre une femme, il dit, ah, les femmes, elles sont compliquées. Deswegen sagt der Mann vielleicht dann, oh Gott, Frauen sind so kompliziert. Oui, et c'est vrai parce que Dieu a mis une complexité dans la femme qu'il n'y a que lui-même qui peut comprendre cette Amen. Und das ist auch wirklich wahr, weil Gott hat die Frau so komplex geschaffen, nur er alleine kann sie wirklich komplett verstehen. Amen. Amen. C'est Amen. pourquoi on va aller vite, comme il ne reste plus assez de temps. Da uns nicht mehr so viel Zeit bleibt, gehen wir jetzt weiter. Ce que Dieu nous avait mis aussi à cœur, de parler un peu sur les finances. Was Gott uns auch so ein bisschen aufs Herz gelegt hatte, war tatsächlich über die Finanzen zu sprechen. Et ce que Dieu m'avait mis à cœur, je vais essayer, si je peux partager ça avec tout le monde. Ja, ich habe dich jetzt wieder erstmal als Host erstellt, ja? Okay. Mhm. So. Parce que c'est comme la sœur Grace nous a dit tout à l'heure, Das ist que wie Grace sagte eben, nous cherchons une perfection dans notre vie spirituelle, wir suchen in unserem geistlichen Leben eine Perfektion, mais dans notre vie sociale, dans notre vie quotidienne, nous la recherchons pas. aber in unserem irdischen, gesellschaftlichen, sozialen Leben trachten wir nicht danach. Voilà que quand nous avons des difficultés dans notre vie quotidienne, Doch wenn wir in unserem Alltag Probleme haben, on fait appel à certaines choses comme, comment je vais dire, non, disons, c'est simple, qu'on demande de Dieu que Dieu nous aide dans nos finances. dann bitten wir zum Beispiel, Gott, hilf uns in unseren Finanzen. Or, Dieu nous a donné tous les atouts Obwohl pour régler nos finances. er uns eigentlich alles gegeben hat, um unsere Finanzen selber regeln zu können. Et Dieu nous a donné un modèle avec lequel je veux présenter vite fait. Und Mais Gott hat si uns ein Modell gezeigt, was ich gerne präsentieren möchte. Mais s'il y a quelqu'un après si quelqu'un a besoin de ce modèle, on peut l'envoyer par email. C'est pourquoi le chat est disposé, que vous écrivez vos adresses email, mais au modérateur, pour que ça ne soit pas public pour les autres.
Deswegen wollen wir euch auf jeden Fall danach noch Material zusenden und deswegen wäre es schön, wenn ihr uns eure E-Mail zusendet, aber direkt an den Moderator, damit es halt nicht öffentlich für alle ist und ja, das wäre ganz gut. Voilà. Bon, je partage maintenant mon écran. Ich teile jetzt meinen Bildschirm. Grace, du sagst mir, ob ihr es seht. Ja, sehen wir. Super. Sehr schön. Bon, ça c'est en fait, un fiche d'Excel Das ist eine Excel-Tabelle, que j'utilise moi-même. die ich selber benutze. Et j'avais commencé de remplir déjà ce fiche. Und ich fing schon an, das so ein bisschen auszufüllen. C'est un exemple seulement pour vous montrer comment est-ce que vous pouvez l'utiliser, comme vous pouvez aussi les modifier selon vos besoins. Das ist einfach nur eine Veranschaulichung, was ihr machen könnt, wie ihr das aber auch nochmal spezifisch auf euch dann auch nochmal optimieren könnt. Moment, ich muss ja noch... okay, jetzt sind die, glaube ich, drin. Bon, en fait, c'est départagé en haut. Il y a les revenus, also sprich die Einnahmen. Man sieht dann oben die Einnahme. Que chacun peut définir. Maintenant, selon... jeder kann sie dann ja festlegen. Genau. Et selon les charges que chacun a. J'ai seulement fait les exemples. Si par exemple, tu payes au mois de janvier les taxes pour la voiture. Zum Beispiel, je nachdem, was für Ausgaben du hast, zum Beispiel im Januar zahlst du die Steuern fürs Auto. Genau. Et ça coûte, je sais pas, 65 €. Das kostet dann 65 €. Si tu as un loyer de, par exemple, 350 € oder 360. Oder du hast zum Beispiel eine Miete, die du zahlst, 360 €. Et tu payes le courant, 40 €. Dann hast du Strom, 40 €. Et puis, je sais pas, tu vas au fitness, ça te coûte 25 €. Und du gehst halt auch zum Fitness und hast da ein Abonnement, kostet 25 €. Et si tu comptes peut-être parmi ceux qui ont Netflix. Und die noch Netflix haben, schreiben wir auch noch mit rein. Voilà, je sais pas, ils payent combien? 14,99 €, glaube ich. Zahlen wir. 90. GEZ, beim Yibi, was kostet die? 20? Ich weiß nicht, 60 €, aber alle 3 Monate, ne? Ja. So. Das sont seulement des exemples. En fait, et ici, vous voyez qu'il y a cette calculation, ce calcul. Und hier sieht man diese Rechnung dann. Où on peut voir de mon revenu que j'ai, de 1000 €, tous les charges que j'ai ici, je reste avec je reste avec 435 €. Jetzt sieht man hier ganz genau, von den 1.000 € Gehalt, die ich als Einnahmen habe, abzüglich aller Ausgaben, bleiben mir 435 €. Et si j'ai par exemple l'idée de dire que je veux voyager que ce soit au mois de juillet, au mois d'août, je peux déjà planifier aujourd'hui ou même dans le mois de janvier mon voyage. Und wenn ich zum Beispiel sage, ich möchte im Juni verreisen, kann ich ja im Januar schon anfangen, das zu planen. Et c'est pourquoi ce fichier est intéressant pour s'organiser, pour savoir est-ce que j'ai assez de l'argent pour faire ce que je veux faire. Deswegen ist so ein Haushaltsplan, eine Übersicht sehr gut, um einfach sich zu organisieren und zu sehen, kann ich überhaupt das tun, was ich tun möchte? Kann ich mir das leisten? Voilà. Parce que la base de ce fichier, c'est quoi? C'est de te donner une certaine direction. Weil das Ziel oder die Basis ist ja erstmal, dir so eine Richtung zu zeigen. Pour voir est-ce que je vis au-delà de mon revenu. Ça veut dire que j'ai plus des charges que ce qui entre. Um zu sehen, lebe ich über meinen Verhältnissen hinaus? Habe ich mehr Ausgaben als Einnahmen? Ou est-ce que j'ai encore quelque part le potentiel d'épargner de l'argent?
Oder bleibt mir auch noch Puffer, um Geld zu sparen? Parce que ce qui nous tue, Grace a bien dit quelque chose au début. Weil das, was uns umbringt, und Grace hat das sehr gut am Anfang gesagt, Notre Dieu est un Dieu à qui l'or et l'argent appartiennent. sie hat gesagt, unser Gott, Gold und Silber gehören ihm. Mais lorsque nous voyons ceux qui croient à ce Dieu-là, ils Aber sont wenn wir des sehen, pauvres. dass diejenigen, die an diesen Gott glauben, arm sind, Et pauvres dans le sens monétaire, hein, pas dans le sens, comment je veux dire, spirituel. und wenn wir von arm sprechen, dann sprechen wir wirklich von der finanziellen Sicht und jetzt nicht vom geistlichen. Et ça ne veut pas dire que nous devons avoir des millions sur notre compte pour être riches. Und das heißt nicht, dass wir irgendwie Millionen auf unserem Konto haben müssen, um reich zu sein. C'est seulement que nous ayons une certaine gérance. Aber es geht, dass wir in der Lage sind, zu verwalten. Regardez l'histoire de Joseph. Joseph a fait un très bon calcul. Schaut euch die Geschichte von Josef an. Er hatte eine sehr gute Budgetierung gemacht. Quand Pharaon avait le rêve, Joseph a dit de ce que vous allez seulement épargner 7 ans. Er hat gesagt, von allem, was wir haben, werden wir aber jetzt 7 Jahre gezielt zur Seite legen. Afin que lorsque les 7 ans de sécheresse vont venir, Dass wenn die 7 Jahre Trockenheit kommen, que nous ne soyons pas, que nous ne risquons pas que tout le pays soit affamé parce qu'on a déjà mis des réserves. dass wir es nicht riskieren, dass das ganze Land hungert und deswegen ist es gut, Reserven zu haben. Mais comment est-ce qu'on peut faire des réserves quand on ne sait pas gérer notre argent? Aber wie sollen wir diese Reserven aufstocken, wenn wir nicht wissen, wie wir unser Geld verwalten sollen? Et croyez-moi, le Seigneur ne va pas descendre pour s'asseoir avec toi à table pour te dire, là, tu as dépensé de l'argent pour du n'importe quoi. Und glaub mir, Gott wird sich jetzt nicht mit uns an einen Tisch setzen und sagen, da und da hast du Geld für unnütz ausgegeben. Il nous a donné une intelligence Er hat uns eine Intelligenz gegeben et il veut que nous en servons de cela. und er will, dass wir diesen Gebrauch machen. Et il nous donne les voies et moyens avec lesquels nous pouvons nous gérer afin que nous ne lamentons plus. Und er gibt uns auch die Mittel und Wege, damit wir lernen, wie wir verwalten können, um uns nicht immer zu beklagen und zu jammern. C'est aussi important pour ceux qui disent, je ne peux pas payer ma dîme parce que j'ai des dettes, j'ai des charges. Das ist auch gut für die, die sagen, ich kann mein Zehntel nicht zahlen, weil ich habe ja Schulden zu begleichen. Ich habe Ausnahmen. Mais quand tu as un fichier pareil, tu mets aussi ta dîme et tu regardes toutes les autres charges que tu as. Aber wenn du so ein Haushaltsbuch hast, dann bitte trag auch dein Zehntel ein und dann guckst du nochmal, evaluierst das. Voilà. Et c'est ça qu'on voulait vous apporter afin que ça vous aide comment je veux dire, de optimiser vos finances. Und das ist halt einfach nur das, was wir euch mitgeben wollten, damit ihr lernt, eure Finanzen zu optimieren. Le Seigneur voulant, l'année prochaine, lorsque la pandémie sera, j'espère, à un autre niveau, Damit nächstes Jahr, wenn die Pandemie auf einem anderen Stand ist, nous allons faire un séminaire pour vraiment parler de ces finances. da machen wir nochmal ein Seminar, wo wir nochmal explizit über Finanzen reden. Où Dieu nous donnera vraiment son intelligence pour pouvoir optimiser nos ressources. Da, wo Gott uns nochmal die Intelligenz geben wird, unsere Ressourcen zu optimieren. Car nous, les femmes, nous n'avons pas besoin d'épouser un millionnaire pour avoir de l'argent. Weil wir Frauen sollten Amen. die Aufgabe machen, einen Millionär zu heiraten, damit wir Geld haben. Amen. Nous-mêmes, nous sommes en mesure de faire des millions. Wir selber Amen. sind in der Lage, Amen. Millionen zu machen. Amen. Que le Seigneur nous bénisse. Gott segne uns.